Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты фӕсарӕйнаг студенттимӕ акодтой экстремизмы фӕдыл профилактикон ныхас. Фӕсивӕдимӕ фембӕлдысты профилон уагдӕтты минӕвӕрттӕ, равдыстой сын социалон роликтӕ. Профилактикон мадзалы сӕйраг нысан уыд фӕсивӕды патриотон хъомыладыл ӕмӕ нациты хӕлар ахастдзинӕдтыл бакусын, уыимӕ ма рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн терроризм ӕмӕ экстремизмы ныхмӕ мадзӕлттӕ аразын. Радзырдтой сын закъонмӕ гӕсгӕ знаггадгӕнджытӕ дзуапп куыд дӕттынц, уыимӕ ма терроризм ныры дуджы цы зиан хӕссы, уый тыххӕй. Уӕлдай къӕрцхъусдӕр уӕвын хъӕуы социалон хызӕгты. Мадзалы кӕрон студенттӕн байуӕрстой буклеттӕ сӕ хӕстӕ ӕмӕ бартимӕ информациимӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрбацыдысты фыццаджыдӕр сӕхицӕн професси самал кӕнын. Фӕлӕ йӕ зонӕм, уыдонӕй бирӕтӕ сты ахӕм паддзахадтӕй, кӕцыты экстремисттӕ ӕмӕ террористтӕ сӕ уӕлх хабӕрттӕ кӕнын нӕ уадзынц. Ӕмӕ цӕмӕй уыдоны дӕр бахъахъхъӕнӕм ӕмӕ нӕхи кӕстӕрты дӕр, уый тыххӕй семӕ ӕрвылбон ӕмбӕлӕм ӕмӕ сын профилактикон ӕмбырдтӕ, раныхӕстӕ, ӕрмӕгтӕ, видеороликтӕ ӕвдисӕм, дзурӕм, амонӕм, цӕмӕй мах ӕхсӕн, нӕ республикӕйы бирӕ адӕмыхӕттытӕ цӕры, уыдоны хсӕн сӕхи ссарой ӕмӕ зылын фӕндагыл ма ацӕуой ӕмӕ мах кӕстӕртӕ дӕр зылын фӕндагыл ма сардауой, уый фӕдыл.